Cóide, tá mé Aistrigh, Donach de sanhradh dom, mar sólaimh, agus inniu tá mé chud ará faoi Kitty sa Gheimhreadh. Cad é ana Kitty, tá sé fuair, tá sé dorcha, tá sé anú. Cad é ana Kitty? Flecinid, tarlo? Kitty sa Gheimhreadh. Céad ailsethe faoin didal Winnie in Winter le Oxford University Press, be Valerie Thomas a scríomh, Korky Paul a ghearr, as be Joseph ó Mórchú a rin an Leagan Gaeilge, as be ein gúm a dailsigh as Gaeilge. So, Kitty sa Gheimhreadh. Nach bhfuil sé breanú fuór fech an sneacht agus an seoc an teach. Fechar Winnie, ní sí breanú ró cheolaí an sin freisin. Fechar brístíní as an léaráidithe. Orthú, cai go sé anúir an sin. Fechar céchon, fecham Santa. Fech. Agus sin fear sneachta. Difriúil. Agus fech. Na sé anna dheachar tá níl an sin ach léaráidithe agus ní féile sin éonaín teacht ar an tuisce. Agus fechar smúr fech. Agus an steachta chó dain sin. Kitty breanú fuór nach bhfuil. Bhí Kitty cailleach ag cri leis an bhuacht. Bhí brat sneachta ar an gáardéin. Bhín tuisce róte agus cinne ró anús as na Déanta. Tá an bréant an Gheimhreadh ar sa Kitty. Nead a cad dhéanamh sin. Tháinig smúrógus dach trína ghora sin féin. Bhí a cosa floch agus cunlíní ró ar a éasóg. Bhí smúróg bréan den Gheimhreadh freisin. Fechar an sin. Cicho fuór sa tá sé. Kitty an sin. Is gí rud ag in na maisiúcháin éigen í dhéanamh an sin, well. Go toban, bhfuil smaoin of Kitty. Thóg sé nús an leabhar in around na focail dríochta scríofa agus thosaigh á léamh. Fechar sin just Jean Stadger tá spéaclaí le thóireacht a fiú orthaí leis an Jean Stadger a dhéanamh. Agus I cheasí ar eiribal, smúr fechar. Cá cai go Santa cailte tá sé fós ann, fechar. Támalín I dhéisin chuir sí orthaí a cóta ola, a hata, a búta sí sneachta, a lámhíní agus a scaf. Rug sí ar slát dríochta agus amach lé. Bhí a chóta fionna ar smúróg cheana agus gheabh sé amach freisin. Bhí tuairmeige ar a rud ag an spéisiúil ar tí titim amach, agus hastig mhaith é a eicáil. Chún Kitty a súile. Has sí ar a baracíní. Dardig sí a lámh. Chro sí a slát dríochta gur tréan, 5 huaire agus bhéig. Topburna, turn up a drum! Agus cad é mar riocht. Can we cad a hárla? Loithreach bán hí an spéir gurm agus an ghrian ag taitneamh ar thach Kitty. Bhí an sneachta go léir imethe. Ní an Gheimhreadh ann níos mó thart ar thach Kitty. Bhí sé na habhar a buí. Bhain Kitty de a cóta, a hata, a búta sí sneachta, a lámhíní agus a scaf. Fuair sí a caithearghréine agus amach lééis a gáardín ag déanamh bollag le gréin. Tá seo go híomhann ar sa Kitty. Is fearlam go mór an samhradh. Lí smúróg faoin ghrian agus é crónán. Is fearlam go mór an samhradh ná an Gheimhreadh ar seisin leis féin. Nach maithníonn sé sin go deas teolaí agus fech an fuacht an sin agus an sin agus ní leach an scilt beag seo áit bhfuil an ghrian ag spalpa nús orthú.
Fud an gáirdín hí na hanmhethe bege ag dúiseacht. Mús clíoch iad as colla an Gheimhreadh agus ní mó ná sásta a bhí siad. Siúd amach an bhéir iad ag meánfach. Tá sé ró luad an saoir ó fós, a dúirt siad. Is mílín dul arás a cholla. Gdí sin hí na blátha ina gola faoin sneachta. Láithreach bán rúisigh siad agus thosaigh siad ag fás. Na duilleog ar dús agus na bláthanna ina dhí sin. Ach bhí an ghrian róthe dóibh. Chrum siad ag gheann. Bhí na bláthanna áile ag fáil bháis. Bhí Kitty buartha. Níor haithant saoire álainn Kitty leis na bláthanna ná leis na hanmhethe. An sin chuala sin fothram. Sneachta agus sneachta seach fásra mór an sin fech an éananig teachta steach freisin ag geitil go tapaí áit bhfuil sé go deas teolaí. Ó, gus ní Kitty brenn a róthás go tobna fech na súile orthaí. Chas Kitty hart agus cad bhí taobh hiirde ach slua mór daoine. Bhí si go léir ag déanamh ar a teach. Ghearr, na céata go tobn. Agus é so fór an sin agus an sneacht agus sin tá líne ann agus beh. Bhí si go deas grin agus fech na hanmhethe. Fatís ortha tá ag gimar go tapaí nach bhfuil. Flód ag siad isteach ina gáirdín. Bhaint siad díobh a ggótaí, a hataí, a mútaisí, a lámhíní agus a scafanna. Hí siad am faoin rian, hiúil siad ar bhláthana Kitty, cha siad creachna aráiste ar an bhéir, chú siad ag lapadéal i linn Kitty. Có seoir mór, den ag na canan sin, picnic, bábíon ag scracha. Gata sé gaiid tar sé níos plóda fós fech an líon mór daoine an sin. Tar éis tamil níor ó éon áid de Kitty ná de smúróg sa gáirdín. Isteachló sa teach agus déach amach an inneog. Bhí an gló grána. Bhí an áid in chiiseach. Tobaiste a bhí saoire álainn Kitty. An sin chuala Kitty fuam at eile. Ceol glagínach. Fechar I hús an sin inis. Níl sí fuór, ach níl sí sásach an orid. Bhí uachta róte á díal sa gáirdín. Bhí Kitty ar buile ceart. Rug sí ar a slat dréachta. Rith sí amach. Bhúil sí a cos ar an talamh. Rún sí a súile. Dáirdigh sí a lámh. Chra sí a slat cuig huair agus topperna, turn up a tron! Hey, that in the nullook full sound freshen. Dimig an grian, dimig an spéir chorm. Hosig sé chur sneachta, chur na daine orthú a ggótaí, a hataí, a mútaisí, a lámhíní agus a scafanna, agus risí dohaile. Chun na hanmhethe arás a chola, chun na bláthanna arás faoin talamh go deochach an tarach. Gach énig rig go tapaí. Bhí a gnóthach, na fíor sneacht an sin. At is ag na daine nach bhfuil sí sása sa tar ag ri chol topics fit tá duine ag an tréis titim agus tá cailín sin ag seasmhar rón an éir. Ouch. Chua Kitty agus smúróg arás sa teach. Réite Kitty mug a coco agus bonóg he de féin. Bainne te a bhí ag smúróg. An sin isteach le Kitty sa leabhar go deas compórteach. Bhí smúróg ag crónán go sásta ar an súsa. Nach te teolaí a táimid an seo ar sa Kitty. Tá an Gheimhreadh go hálann freisin. Fechar na leabhar agus si de brenn amach an inneog. Agus tá den éigen ar tí gúil isteach chuí.
nach jazz an picture sin. So. Bíonn Kitty agus a Gheimhreadh. Yeah, the Leagan Gaeilge sin lumps a rénos. Agus go dtíon céadúr eile, Donach rá, slán libhanéis.